Wahudhuria pvanu. Masiwa wahatru, ikao ngarishuhulihao neze ndrongoo zahe amani yahe ntsi, na ulekeza ye ntsi yende ndro. Rishukuriye ma journaliste wahatru ikao ndo watsamba zawo ze ndrongoo zinu, ye dunia pia warishiliye. Za habari za handani ikao ngaridjo shukuriya pvanu, ndo shukuriya le katiba ikao lifanyiwa uhantsi ye cellule ya Moroni. Ukana, rikana hubaku ye cellule ya Moroni kentsi, be sha rika uone raisi wa Moroni haku harumwa le shama la usuka na masiwa ni pvanu riliyo, sha inu muhimu kuu, inu ngao kuu. Ukana, ngasina rwadu hazi, harumwa mdji wa ezi, na pvanu ye kapitali yahatru inu, inu tsi ya mdzima, inu yahe masiwa kamili. Eka kapitali ngendao nayi, ze ndrongoo pia zotswenda nayi. Hauka, woyi ndo mdzadze, ndo mbaba, ikao heli mahala rala yanga retsheyo pvanu. Ila dumwe rimlekeze, yake mwema, yake mrahafu, rishukuriye la mairie ya Moroni, ikao, yeke ipva nafasi, usukani wa masiwa, ili rilekeze, omdji wa ezi wa Moroni. Ngaridjo shukuriya ngwamana ikao, azilikiwao ye cellule ya Moroni, hususwani ye magari. Hauka, apvaha mrela za koli katsuiona, eka udwa za kutufe igarini, au udwa za koli hakutsiona, kwadjo amba mndru mndru hazi, mwono siona zidjana, ka udwa za koli katsuiona pvahanu. Sha, ye barnamaji ya tulandziani inu, ngedjo rekebesha, wadzadze wahatru, wanashe wahatru, wazee wahatru, ikao ngwarwadu hazi pvanu ngoze taxi ngwalo mirani, kapvatsi mndru djo poteza mbahi, mndru kaka yonea. He fikira ikao, itulandziani, ne usukani wa masiwa, pvadzima ne la mairie ya Moroni, ne daula yahatru kamili. Nge, mimi nde représenter Ndzuwani, ngwaridungao pvanu, Mwali ngwaridungao pvanu, nge, o udzima wahe masiwa, wa usukani wa masiwa, utsanganyiha, ngaridjulanao, ngasina fikira ndzima na mwendo mdzima. Nge iyo, ngao nkuu ikao, usukani wa masiwa waka djana, tsi ndo ulo leo, ngarifikirio ukana, ye masiwa ya Komori, ni Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, rilungana pvwadzima, ezitoka zidjiri Ngazidja, apvo zidjiri Ndzuwani, zidjiri Mwali. Iyo nde heli, usukani wa masiwa walekeza ze juhudi zahao, hauhenda Ndzuwani na Mwali wende walekeze ze cellule zike ndro, wadje hunu ndani warilekeze zike ndro. Enge, ngaridjo shukuriya madhwamana wahe ze cellule, ikao ngo pvanu wontsi pia, haulewe bavu kamili, kapvatsi cellule ya kuza harumwa masiwa ya Komori yalo pvanu, yo, itsotsi ndo wananyasi walo Ndzuwani na Mwali ikao ngwaridungao pvanu, ze fikira rilo nizo pvanu, ngwawonizo iho. Enge ngaridjo shukuriya wandru watsengelea pvanu, wadje warishiliye, wadunge ze fikira zahatru, ikao ngarirongozao ye cellule ya Moroni, ikaye ndro, yende ndro, ngaridjo accompagner, heni pvahanu ikao, ze ndrongoo zinu ngaridjo pvira ha amani. Etsoka haduwa zamba inu garini, tsoka pvala basi, nuka no mapesa, ikao katsi mashashe hata garini, sha pvo bahi katsoneha. Shoferi ngudjuwa funya matso, yende yapvale kopvala lasi uha, pvala bahari ngeni, pvatsu wanese mvuza hela mairie ya Moroni, le police nationale, gendarmerie, ritiye shiuno. Haini mndru ikao ngudjo latsa mbayi garini, ngedjo oneha, insha Allahu Taala. Sisi ngarishukuriyao ze ndrongoo zinu. Ribidi rionese ukana, usukani wa masiwa ngoshomezo ye amani. Haini mba ndrongoo ikao, ye daula yahatru, ngeritsahao harumwa amani, ngasi tayari ridungane harumwa amani yahe masiwa yahatru, kanga tokana, ye masiwa yanu katsupvira mndru yadjuse kasi na siwa la Komori, ikao rizalwa pvanu, sha kano lila mndru djo kola Marekani, hau yale Dar es Salaam, yadje yalekeze masiwa ya Komori. Ndasi wana wa Komori ikao rizalwa pvanu, rambe zendao ndro, ne zendao nayi, ili ye daula waelewe ha mastehi na adabu, hauka eka mndru ngurongozo wandru, ngandzo wake adabu na mastehi, harumwa ye haki yaho, uitsahe ha adabu na mastehi, kana ye mwanadamu wola hatsahe haki yahe ha adabu na mastehi. Iyo nde mbapvi randzo rionese ka usukani wa masiwa rikantsi pvanu, he mastehi yahatru, heze limite zahatru zontsi pia, ngariaminio ukana ye daula yahatru, heni pvanu ngwaitsahao, eka waripara pvwadzima, ngaridjo ka pvwadzima sina urilekeze, ye masiwa yahatru yake mema, mimi ntsuka mle, sha ngamdjo shukuriya cellule ikao ndo wanama, wane hantsi pvanu, ni présenter cellule pia, insha Allahu Taala, ngaridjo lishilizana ha hairi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye omdji wa Moroni unu ubarikishihe. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rikubaliane mwendo mdzima si ne cellule, ne président wahe ye cellule ya Moroni yake mwafaka, ne mdji wa ezi wahatru, yaelewe ukana hanikiwa dhwamana ndziro, yashinde yazikamilishe, harumwa le djera la Moroni. Hauka ko mdji wa ezi wa Moroni nguwo mwema, ngaridjo ka wema sontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, mwananyasi Matozi, mkongo représenter ze cellule za Ngazidja, hau za yentsi kamili. Na esheleza na mami tsana ukaya, wananyasi wa ezi siwa, randzi Mwali, Ndzuwani, ngasi pvanu, ngasi pvanu, wadungao ze ndrongoo zinu en direct, na ze commentaire, ngwaendelea uzo. Ebe nge, aba haina mna rifanya wazo pareni, azontsi pia, yo aula. Wespet Kershar pia lo pvanu, na ndrongoo amada zinu ukaye mhafili fwaku wo pareni hunu. hausaidia ye mataksimani, hausaidia wananyasi wasukana masiwa. Ndo mtafadhali yadje pvanu ya tabaruku mbapvi, ze ndrongoo zinu razikaziani zionele djuwa, hauka pvanu, e raisi wahe daula hamba ukaya, ngasina émergence ya 2030. Sha iyo tsi nda yetsi. Haina mndru ngulindwa bale mnagwe waye amvurize, hata 2030, rombe Mwenyezi Mungu rionele djuwa sontsi pia kamgwaro. Baya sespectateur. Assalamu alaikum, mtukufu. Madhwamana wahe la mairie, madhwamana wahe ministère, madhwamana waho usukani wa masiwa, madhwamana waho Gendarmerie Nationale, madhwamana wahe COSEP, ikao ndo warinike slogan la sécurité routière, c'est une responsabilité partagée. Hanyu ntsi pia ngarimtosaoni ha daraja. Donc, mbapvi nakautsaha neleze uhusu ndo moyo nano wa leo, ndo ukana e cellule ya Moroni ibulwa. She cellule ya Moroni hobulwa, ngarandzao monsieur le maire urisaidie. Uliho ne cellule ya Mbadjini, hauka e cellule iyo iritia harumwa mbalbala harumwa mdji wa Moroni. Ze cortège zipvunguza, she partie ya Mbadjini, ze cellule iyo, kaitsina pvahanu pva ukantsi, hauka pvahanu ngapvo pvashashi. No wenda mbio mrisaidie, no ili ridjo ulekeza ila capitale, haukaya ngapvo mahala nikayao ngapvo station Caltex, iho ndo mahala nikayao ye magari ngadjihundrao, are ya Hambu, are ya Mbadjini, ikapva ndjia mndro, yapvo wanadamu wa wangamia. Donc, jukumu iyo, iyo ukala ntsi za monsieur le maire, ridjoandza urisaidie, hauka pvo usaidie daula. Baada ngapvo usukani wa masiwa, apvo ngapvo sécurité ya masiwa. Donc, rikautsaha rambiye wananyasi wa Moroni, ikayao nde mrengao ze dhwamana zahe cellule. Ya ukaya, e cellule yahanyu tsiyo kedjakaya bulwa, ibulwa leo, na mtunde mashofera mrumiao ndanyi nao. Itsitsoke shofera wo inge na e permis yahe hadjubo pareni, sha kamdjashinda mwatunda mwadjuwa kana e shofera wo inge na comportement fulani au namna fulani. Donc, karitsina zindji za hamba sha ndo ushukuri yao monano unu, neze dhwamana mwazirenga nyi madhwamana waheze institutions zontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, Inspecteur Charbon. Hauka wele wa wakati namna ule ukana zindji za hamba, sha ngarionao namna ya hawa ya sabadilishia. Apvo monsieur le maire, harumwa ze ndrongoo zamba apvo. Pvale mba ndrongoo ndjema, monsieur le maire, eka utsonga mba ndrongoo, sa iyo, ne mana kwasi djiwani iyo, ta, ntsu amini wa ntsu atake. Ebe nge ntsu amini karadjo zifanye mfumo ndrongoo ya Mbadjini iyo, karadjo unda solution kamwe kamwe. He namna rimdjuwao. Apvanu namna rizamba pvanu, ukaya, apvasa inu karadjo para SG wa usukani wa masiwa, yadje pvanu, yadje représenter ha mdzima, ha mdzima, ndo walo ne dhwamana he cellule ya Moroni. Zemba za hifadhwi walo pvanu, ande police nationale ne gendarmerie nationale, washindo wadjuwe, hauka pvo, eka ile mbatso djamba ye dhwamana, madhwamana wafanya taxi mbili kwa monsieur le maire kwa wendji. Sha washindo ndo wana mweka wa fulani, fulani, fulani. Sha ile udjo djamba ye dhwamana, monsieur le maire kudjo mpweleza, au gendarmerie, au police, au kaiti dhwamana. Ebe nge mana SG, karibu kwezi, djo rengeze micro zinu. Na shukuriya hakuu le tengwe lo pvanu washinda ustahamili. Watukufu, Monsieur le maire waho mdji wa ezi wa Moroni, au pvamwidjane, wadjau. Au pvamwidjane préfet waho mdji wa ezi wa Moroni. Dhwamana mwandzishi jimla wahe e wizara yadhaminishiwa ye transport terrestre. Mtukufu mwandzishi jimla wahe le makungumanyo ya upvamwedja yahe syndicat CTC. Raisi wahe le kungumanyo la Synako. Madhwamana, ma représentants wa MODEC na OPACO. Ho uvirilizi wadjau wahe mawakala wahe force de l'ordre walo pvanu, gendarmerie na police. Madhwamana wahe ze cellule mbali na mbali. Heze jitihadi zafanyishiha. Heze jitihadi zafanyishiha, izo ngizo mahususu zahe mwandzishi jimla wahe la mairie ya Moroni, bwana Hussein Maulida. Namsabiki na mekaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na uwapveshelea marahaba wajau owatrangazadji ha ujimlifu. Kwezi madhwamana, ikao nganyi pvanu. Holiho nde wadjibu ikao inipvisa pvanu hata ndjoka uifanya sha mdjo sabiki. Nitekeleze masikitifu. Nurudi niwi renge shabaha na mbepvapvi yeza hangu. Heni yane madhumuni ikao ifanyishiha. Ngamdjo tsongoziza shaya baadhwi ya mirongozi ikao ngaidjiriyo. Anga idjiri muda hu. Wandru wadjo udjua wona mzaha. Sha ho mwisizoni ngaridjo wona ze zibuzi. Sha ngarishukuriyao, ha ukaya ngwao wendji. Sha handani, ye meri wahe la mairie ya Moroni ulio hapvaha. Liyakubali ribuwe ngao ya mwano idjo kashampa ionese hau wananyasi walio harumwa mikabala mbali na mbali, wadumu. Tsina ye hayo she, sha pvo wadja huna ne meri wahe omdji wa ezi wa Mtsamdu harumwa Ndzuwani. Halafu zapvahe yabuwe ngayo hama ndayi. Sha ngapvo wade wa ndziya ikao hwenda mwendo ukane taabu hosoni renda weiho. Ebe nge sisi usukani wa masiwa ri ukalaliya. Ngapvo slogan iliyo pvanu, na ikao emvua ngedjo kaudja pvaha sha ngadjo wahi yonde neema pvo ze ndrongoo ngazikiriu, sha hau hunguza, haini twabiya yadjiri harumwa omdji wa ezi wa Moroni, yo tsamba izo ndzo vintsi. Ngariwanao ne ndrongoo iyo. Okay, kamba ndeze vintsi, ondro alekeza kaze vintsi, apvo zo hende siwani wa Ndzuwani. Basi haini zadjiri, reka Mngazidja nde yazidjirisa, reka Mndzuwani, reka Mmwali, sha zo tsodjwa hwaulwa, zamba wao ndo wa Ndzuwani waheze vintsi. Ngarilaaniu shitrendwa isho. Wao mataximani walo Moroni pvanu, sha tsi wa Ndzuwani, tsi wa Mwali, tsi wa Ngazidja. Wandru walo na twabiya zirwadji. E ya pvili, ridjoka uyamba pvanu. Iwaswababisha wamba niwarongole, ukawahisa watsanganyiha pvamwedja, rende ratie ordre harumwa transport, harumwa mdji wa ezi. Yapvo pvao wakahandza, wame, ndasi nao. Heze nvu zahe sécurité ikao ngiyo pvanu, sécurité yaho wanantsi. Ipviriliyao wanantsi neze mali zahao. Ngani pvanu, yo polisi na gendarmerie. Ho ushangirizi wahe la mairie ya Moroni ne wizara yahe e transport yahatru. Eka rieshuwe, tsi ndasi. Ndani, sha ze ndrongoo rimikani. Ngarendeleyao. Ngarandzo mesures zidjo accompagner transport yahatru mahalani piya, sha haswatani Moroni, hauka riremarquer ka ze ndrongoo zinu zifanyiha harumwa emikabala piya, ohaka habaki Moroni na wondo mdji wa ezi. Leo tsa zinu zidja. Ngapvo zitrendwa za pewu zidjiri Moroni pvanu. Ambao nde mataximani na humkini heke alatsi mataximani. Ngapvo za viol. Ngapvo widzi. Ngapvo wandru ikao tsi mataximani. Sha mndru ngutsoroha. Ho mahalani ho ntsina huvumbua itsidjo kama tsi cible wandru. Hakaza kompasi Moroni hende afanye itrendwa sha pewu. Ngapvo wandru pvoko wahana twabiya ikaya ika ngwandzao wandjiye omalahoni mwa wandru wayamenye, pvo ukaza makopa ike shombo sha urenda, sha urenda ndrongoo ko kazirendo. Twabiya hama ndizo zila tsi za usukani wa masiwa watukufu. Zila za wandru, ngaritsaho watolwa. Eke mndru ngena ndziya ya upvira ende itrendwa, yatsipvire harumwa nguo ya wandru. Natsahe nguo yahahe, idjo udjulihani haka ila nde nguo ya mrenda nayi. She nguo yahe mashoferi mataximani. Ikao ngariparisao swifa zindji ikao zo tsi zahatru sha ngariparao nizo, pvo rikaza ukopwa. Ngaridjo udja na shampa pvanu. Ikao haini mndru tsidjo kanisho, ni hifadhwi na mumwishiliye. Ba uwa baliani yani ndrwadji ho sopare. Eka tsi ya viol, ya widzi, hau ya itrendwa sha pewu shindrwadjina, sha ika kadja kubaliwa ya rambulwa ka kweli, ndasi ngarifanyo hazi ndasi ne wizara yahatru ne la mairie, ne sécurité routière, yapvo mndru uwo, ngena dhumaniya ya baliye usopare ni kwezi watukufu. Nasihwa. Be magari yanu ngaona wandru wendji, sha ngapvo wamba sisi inu hazi. Yebe ngasi karitsina ndrongoo zindji ya ukana ese zifanyiwa. Wandru waono maana ne marunda. She mbapvi ndjo kandza niyambe pvanu, ahunga mhono, Monsieur le Maire. Ngasi wadjibu ri rizambe mbapvi, ngasina harumwa pvandza la mezi miraru, rienregistré magari 23 ya hapva, ela 24 lipvi djana Dembeni. Ngatsumo hupvata ya hisa, izo ndrongoo kazikiri harumwa ntsi. Sha yentsi le shirika lahao la uzima mndro lambao COSEP, ilo ngilo mahalani, wofanya intervention. Ye baha ini heli ngapvo mndru djoka ufanya, ngaridjo utwa upara COSEP, warwa we gari la madji, wende Hadudja, wende wazime lila laka undjia mndro pvo msiri djudjuzi. Sha izo nde zidjiriwo. COSEP kwana ushindi affaire iyo. Lazima riunge mhono riumbise, ze inspecteur na zirumilwa. Na rikenizo bapvo rihifadhwi hazi, rihidjihifadhwi, rihifadhwi magari. Ngaridjo kanda mwendo, monsieur le maire, hauka ngasina swifa za pewu. Sha pvo watsu ngo nguha mndru, ha roho barini hula, harenge kopwa hakaza, wandru wamono, hakaza le kopwa, yo haki, sha wandru wambo kana, angalia djindru tselila. Yewe akaona taximan, angalia kilo tila, angalia zenyile zila, angalia twabia tsaila. Karina utwa uharaya. Sha leo ngarihimo pvanu usoni mwanyu riwamwambieni kana wao tsi ndasi, kamwaparisa na mwarenge. Ba wana tsi ndasi. Sisi siwenda ha dasturi na taratibu. Ngaridjo udjana uniforme. Idjo uvalwa ho mahalani pia. Haswa tani ngaridjo udjana mdji wa ezi. Hauka ini zandzo ziwaswili zo mdji wa ezi. Haini mndru tsidjo undrihani yo, na uzisiwa, ye irende, ye katsini yo, ye ba, imenyeha, ye zazidi hindri. Sha karina udjua, rike harumwa mwendo, ikao, kosi harumwa mipango ya hwendesa ntsi ya daraja transport, na si ngari amini uka transport, inu hazi nkuu, muhimu, haukaya inde hazi ikao, haini mndru ngebidi uya amini. Ye mndru uifanya, apvo pvatsu ngebidi uji amini. Sawa ne matwabibu, ye tsungo dunga yapvo, ne transporteur. Ngiandzo rionese uaminifu, rionese ke hazi inu si uyandza, rihifadhwi, pvayo idje rilele. Iyo nde message nakandza niereye owanama. Ha mwiso ndjo unu. Yakaya harumwa ye makungumanyo yakantsi harumwa ye mabavu kamili, riremarque kaya ye délinquance ihisa harumwa ye mabavu. Omahalani yabaki, monsieur le maire, Moroni. Na apvo watsi wa Moroni. Sha wao wandru wavamia mdji wa Moroni. Uvamizi ngarandzo ruto. Ho pvadzima hatru ndasi nayi. Hama nde heli kauzambwa pvanu. Sha mdjo endjeza mbapvi. He encombrement iparihani hao harumwa Moroni Sud, surtout Caltex. Sha pvala tsi magari bahi. Monsieur le maire, ngandzo pvarelwa shawiri za eze conteneur zila. Zihundre mahalani, kadjamba zirohe. Na zihundre mahalani kao kazina uzia za bloquer e passage. Hauka ngapvo mahalani hulo likoli, ngapvo ye magari ngahimao, ye karendjeza no wandru wahe biashara ye mouvement yo trop chargé, ye passage ngedjo kandziro yo encombrement. Harumwa muda wa maha mili pvanu kwezi watukufu, mengoni mwa ze ndrongoo zatsongesa ze ndrongoo zinu, ye ntsi ngendo yapvaye nguo pvoko karidja paro ipvaya, sha Mngu ngudjo djaaliya riipvaye ha heri. Hauka ngarishiyao hari hari ya ukaya ngaridjo recevoir ze Jeux Olympiques harumwa zahe bahari l'Hindi. Eka ndrongoo hama nda izo ziendo djiri, eka Mngu apvendze. Wadjeni wadjo kaudja hunu wahundre transport yahatru kaitsi organisé. Ema transporteur kwatsi éduqué, yo aibu ya ntsi. Iyo aibu ya ntsi. Ebe nge sisi wandru wahe mashoferi, rihisa rivisionne yapvo. Ya ukana eka zendo djiri ngebidi urundie kana ngasina comportement sawa no wandru. Yapvo mahalani razingara handani, Moroni ville na aéroport. Yo nde ila wazungu wakwamba gateway. Na ripvirao yapvo. Riorganize transport yahatru harumwa aéroport, mlango wa undjia harumwa entsi, harumwa mdji wezi wa Moroni, ikao ndo mdji mdzadze wahe masiwa, Mtsamdu na Fomboni. Hauka pvanu rili hasara, pvanu ze midji ndze ze ndrongoo zisa. Hapvaha ngwaendao harumwa maendeleo ya mindru djina ya utowa faida. Leo ndo randzo randise, sha karina udjuwa rihentsi Moroni ikende ya mwiso. Bayi kwa ihomo, sha pvo ibloqué ntsi ketsuhenda. Leo ya hadja nge bidi wike sababu, e transport ihundre mana, wandru wa développé haukaya, e sharia shahatru, ngari souteneu e maendeleo, ngari souteneu e sécurité routière, ngari défendeu ze intérêts za shama, wandru watsidjo fikiri kana intérêt ya shama. Ari ne karamba, leo ngari lipvwe vignette, leo karitsundipva, za wandru wendji. Ngiyo wanashama wao. Ye handani handani ndo hundre bénéfice ya shama ndeka, wahundrana na formation, wafundisiwa izo wafanyao, ze comportement ziredjei harumwa norme ya kihazi, ili mndru yadjihisi ka kweli pvanu mi mndru wa hazi, baisha e salaire yahangu mi nde uitsaho wami ho ndziani, yo nde heli, haini mndru tsofanya hazi nge yahundru. Msukamle, besha baki zitrendwa, ngamfikiri ka wandru waka pvanu, madhwamana hatru walo pvanu, waishiya, sha baadi ya rishukuriya, ngariombo Mwenyezi Mungu ze ndrongoo zahatru zende ndro, ngariombo Mungu rienshi, haswa tani ha undro, ndasi ne ma journaliste yaka wanu, wandru wahana she ibiriti, wahana ne gashi. Yapvo haini mndru tsidjo shiliana nao na ha undro, ngutsodjo pvesa iyo. Epvenda sisi ngaritamaniwo, rienshi nasi nao ha undro, haukaya, ridjwandza waritangazizie, eza hatru he hanywa ye ndjema. Baba tru ngasi tayari riwabaliye uhenda ho pvahanu wadjoka handza, ho mndru wo mwema. Epvenge, la mairie ya Moroni riye hantsi. Hahudunga ye article 4, kipengele sha raru. Hahualikiana ne article ya 10, kipengele sha tsanu. Ihantsi kana ngapvo haki, omdji wa ezi wa Moroni, wakane cellule, kao, ngudjo udjendesa he maslaha yahe omkabala wa Moroni. Ridiri mwambieni kaya, syndicat hatru ihantsi kana haini mndru tsaho yafanye hazi pvahanu, ye pvadere. Leo ribuwa. Monsieur le maire haonesa pvanu kaya eka rendo tsaha ripare mataximani wadje pvanu pia, bayi ngwadjo hudja sha idjo dika ne fasiri hama pvala ila grève. Apvo ripvehe mawakala. She karisa ribuwa, e cellule yahatru nge ruhi hantsi mahalani ifanye hazi ha faida yaho wanantsi. Na ha faida he mashofera. Haini mndru ngena ruhusa ya hwadere ho mahalani yandzao yafanye hazi, hahudunga ze kanuni kao kazitswenda kinyume neze sharia zahe daula. Ikao kazitswenda kinyume he maslaha yaho wanantsi. Sha ngazidjo uamrisha mwendo ikao ngedjo tsongesa rwame we mwanadamu sha shintsi shina. Hafasiri ya mkana ngasina mba wakati ntiti, ba hata djana ngapvo mndru yapashiya taxi mkazi, hadiwaza ba ilo harumwa taxi, kedjaoni. Sha iyo hata la, itala hunu Moroni. Na pvo wanu raisa rilo nasi nao, rangu rilo nasi nao, rireseve harumwa zindru sita za tawa, hapvaha inu ngapvo sachet ya makoshi, ilo ho biro hatru ya usukani wa masiwa, rahe mwinyi kadjadja ya irenga, sha ritangaza. Sha ze ntsanu zirengwa no wenyi, yo faida. Juzi ripvahizi ngapvo mwanamshe, yapashiya gari hudja pvanu poro, alatsa 2 300 000. Ripara ze réseaux sociaux, wadje, she mndru hasinishwe. Yonesa ukaya, mkini heke taximan, sha raha ye malezi ne adabu yahatru kaidjadja. Na ika mwendo angalia harumwa ze réseaux sociaux, ngapvo wadjeni wakaswifu ntsi yahatru harumwa uaminifu, zipvitsiwa pvanu, ndjeni Dar es Salaam, haonesa ukaya, Komori, kamradiwa za telefoni o garini, yo upvehwa harumwa radio itangaziwa kana ntsorenge telefoni yaho batsa inu. Apvo haini mndru akawishiya no mwamani yo akafurahi. Epvenge pvatru ngayandzo riwaniye furaha iwe tsilawe. Na wandru wadjotsongese furaha iwe tsilawe, nde gendarmerie ne police. Homo uwadzima wahatru nasi nawe, monsieur le maire, wahe omdji wa ezi wa Moroni, ho mkubaliano mwendo pvamwidja ne ze barnamaji zidjo utolwa tsena ne wizara yahe transport terrestre. Nurambao ministère de l'aménagement. Biro ya Moroni, syndicat, cellule ya syndicat usukani wa masiwa yaho mdji wa ezi wa Moroni ngiyo huru rangu leo, ngedjo udjwa hendelea, haini mndru djoka hudja yadje ya wadunge ngudjo djuwa huadere. Ye utsidjuwa dere, e masharuti, ngadjo humparisa, ngadjo handza yaishiliwa, yadjulwa, yesha tsungesa atsuwa dere hindri. Haukaya, mengoni mwa ze ndrongoo raziremarke, ndo ukana ye masihu. Ngapvo wandru wadjina ikao tsi wa Komori, wafanyao hazi. Nana wa Komori wafanyao hazi, sha ukwakiri wafanya hazi mtsana mpaka masihu. Ezinu haba. Epvenge mndru bwanda we yafanye hazi, yapvo ngena dhumaniya. Ridjo handza randzi leo, ye polisi ne gendarmerie, mtunde masihu ba ngapvo mirongozi. Na mwitunde. Epvenge ye cellule ya Moroni ikantsi he namna inu. E mwananyasi Raisani Sulaiman, hahantsi wakana wende président wahe cellule ya Moroni. Tsengele ya pvala ndo huo. Hazalishihana harumwa omdji wa Bandani, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Hadungwa ne wa pvili mwahe Bakari Yusufu, ikao wadjau anguwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ndjuwa vunguwa pia, rudini mwambie nafasi. Hadungwa ni Ankubu Abdallah, ikao secrétaire général. Hadungwa ni Abdurahman Shamsudin, adjoint secrétaire général. Wananyasi wanu pia wangu harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ibrahim Atumani, trésorier. Fuad Ali Atumani, ikao woyi nde contrôleur général. Hadungwa ni Inzudini, ikao woyi nde adjoint wa contrôleur général. Wadjau ngasina ye dhwamana ya dhwaminishiwa haini ndrongoo zidjuka udjiri ho pareni ho, yarambiyo yende ho police, yende ho gendarmerie ya wadjuzi. Ndo irango responsable des affaires routières. Ikao ye hwambwa Bwana Ali Naswif. Haini ndrongoo zidjo udjiri, kutsina droit ya urenga karari, ngawe na droit ya hwenda ho gendarmerie hau ho police, yende wawadjuze, waundru wadjo fanya, eza fanya. Sha haini udjo ziona, zidjuze, kakudja zidjuza, udjo rengwa nawo. Ngapvo mwananyasi Abdulaziz Adinani, ikao wende wa pvili mwahe. Ngasina Tajidine Ben Mohamed, coordinateur. Ngasina Ali Said, ikao we conseiller. Ngasina Yusuf Musa, conseiller wadjau. Ngasina Saifudine, ikao woyi hatsagulwa mengoni mwe ma sénateur, yaani ma commissaire aux comptes. Ngasina Bakar Ahmed. Mtsengele mbapvi dingoni ili wandru wadjuwa uwo. Pira mwone. Ngasina Ikram Naswif. Watukufu, rikandza rimwoneseni ye dalili ya mirongozi. Ye jitihadi yaho wananyasi wanu wakawirenga ukaya lazima rihimilie ze ndrongoo zinu, ndo ukana ngwaona ndrongoo ziwataabishao, bapvuni ya ukana ye transport, ngwandzo waumbise ike organisé, she shiwataabishao ndo ukana haini itrendwa shadjiri ngashitsungwa mwa Ndzuwani. Hata pvatsu ze ndrongoo izo ngaziritaabishao. Ebe nge wadjitolea, ya ukana ili rihifadhwi e transport, ili rihifadhwi e amani no usalama wahe ntsi, lazima rike pvamwedja riwane ne nkodo iyo, le dhambi lidjofanyiwa ni mndru litsiwa wa wandru kautsi ndo wenilo. Ndrongoo ikao pvatsu iridjibia, nasi ngasi tayari, riwakompanye no ndrongoo amani izo zitsendelee, ngariparao e polisi ne gendarmerie, riakompanye baka pvadjaheya wandru watsuka wanu, ndo weni twabia fulani. Wo weni izo ndo wazifanya, sho watsizifanya tsi zahao. Ebe nge, ahandza ntsike mle haku, inde biro idjo urihimilia, ridjiye ze ndrongoo ndziani, izo rambao ngaridjo mdjiliani ha haraka, ka ze ndrongoo kazina ulala, haukana haini shalala, hata mtsana, sho kashiliha, hauka sho udjo utahayari, haushihaha, ngaridjo zidjubia na subuhi, rizifanye, ze ordre zahe, e mabavu, walo nizo, ngazidjo udjia Moroni, haini mndru tsutsaha ya dere ya rambulwa uka kweli we mndru, ufanyo taxi Moroni, na mkeradhi mumsihe. Ba waunda wala wandru walona ze ndrongoo zindru ati zitsomwalikiana nasi, ridjo udjo uparwa nizo ukaritsi tayari. Nasi ngaridjo ushitaki, nasi karishitaki ngaridjo uzidunga. Ebe nge ili ritsilatsi wakati. Ridjo tamani mredjeyi harumwa ze plasi zahanyu mkentsi, ili ridjo hendelea na zindru ati, barika wale halisi, sha ngafikiri kana e sirikali, ilo pvanu, ikawa onda ora walewa, ngarirowa wo mtsango wahatru udja harumwa entsi inu, owadjo urehantsi, ndawo sirikali, owadjo uridunga, ndawo sirikali, usukani wa masiwa tsi daula, usukani wa masiwa shama, shatsanganya wandru wendji wa udai ze haki zahe mfanyahazi wa shofera, haini pvahanu zilio, hama ndeheni président wahe wakala wahe ze cellule ya zamba pvanu, ha adabu na mastehi na twabia ikao karitsu zandzo pareni zitsikaye, ulevi, twabia za pewu, milebi, vazibi, na culotte, ridjo handza haini mndru respecte, na si ngaridjo udja na ze ndzia za zidunga, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Marahaba mwananya CSG. Kabla raridja para Docteur Masi udja pvanu, yadjarenga e kalimati shukra pvanu, ukao ureprésente tsena ze mbawa za poro randzi ya Mwali ne ya Ndzuwani, ne ya Ngazidja, ureprésente notabilité ya Moroni pvanu, ya Lubanu. Sha ngaridjo profita pvapvo rilo pvanu kabla radja mpara udja pvanu. Wara una nasina madhwamana wa transport yahatru walo pvanu. Rifurize mna ndrongo kwanu ngwadjo ishiya apvo walo mazaidi walo pvanu. Wadjiswa commentaire ya ukanga wafanyao permis, mana ze permis zazilwa, ze permis ngizo 200 000 hata 300 000. Ze ndrongo izo ngari mwakishani baraka izo ndrabo, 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 ndjewu. Haka pvanu katsi pvanu tsisha telefoni yadjiri yapvo, idjangwa ari pvanu ngamfanyao ubundjiliyo yapvo, mko ferme ze permis gari zike ndrongo mine ya ndrongo mitsanu, izo zinada. Apvo riprofite pvo radja pvanu. Rimwambieni ukaya ze permis zizilwa, sha zizilwa, zitsulo, ziuziwa hama mkata dipe. Ntsikane na zizili, au zizili, ari tsinimisa unike permis. Pvira harumwa ndrongo za kisharia, hauka pvanu permis, wakati raka ufanya ze permis, zulu wakati wa Marwani, nitsifanya permis nkado mbili, ya raru rena kauhundra. Permis ya transport tsende ndjahundra, tsende ndjahundra, ya raru rena kauhundra. Yapvo ridjo andza ze ndrongo izo, kwa wakati wata hudja za accident, kazidjaka zindji, na inge magari kayadjaka mendji. Sheka kama bititi, itsoka andza inge namna yo, ndjoka fupi hata sikari zadjoka rizalwa. Sha pvanu waelewa ya ukaya ze permis. Haina mndru pvoko pva, hata ngari hakikisha pvanu kanga wandru pvoko pva uzao shindo sha pvani, wafanywa za tapvo djioni, warenge magari yao ya viti wa ula, wakaza makopa, na wala waka uhusu shindoni. Yapvo riono ukaya ze ndrongo izo, kazitsi sécurité. Yo nde mana pvo kauri tsa ministère wa zizi, rikentsi pvake ma moniteur wa kweli, wafanyisa wandru examen, nana pva Bulaya, information yahe ma taximan ya transport, pvo mlo pvanu ne ministère ne ze mbawa za hifadhwi na pva Bulaya information. Ridje ridjo soma, heli ya ubala wandru harumwa transport, heli ya lazimu wandru wabala wandru harumwa gari. Sha tsi ndo tsokaya mndru hatru kwa permis, yabale wandru yende warehitswa mo ndziani. Yo nde mana naziya sha ngari mwakishani ukaya, ze permis kaka zifanyishihao, kazina ka uwaswili zihwi 20 au zihwi 30, ngari vérifier le caisse ze permis, yo tsoka unda permis, ya unda tiki kweli. Sha pvo esi dje pvo ulo pvanu. Djidjo profita pvapvo ulo pvanu uvurize mna message ya ukaya. Ena mdjo kandza permis ya transport pvo esi dje. E dossier ne ila harumwa le bavu lahahe, mndru yakubali uka iwe itsi mlevi. Iwe yekana twabia mbi. Iwe yetsi mshafu. Ngeke dossier ngari déposé o travaux. Ike, we mndru ya rahara, eka nderi mndru kaye mwitsi au mlevi, rirenge dhwamana wa ele bavu lila, ende yafungwa, apvo nde yana madabo. Esa iyo pvaheye, ngudjo harumwa hifadhwi, kana uona mndru mlevi yambe mwananya au mwandzani wahe, hau yamnike mahindi, yabaliye, yadje yafanye permis. Eka ndjari hundru kamana ula mlevi au mwitsi, sha kana umtsaha yeye, ngadjenda narenge ula dhwamana kwa mbala udja. Yapvo ye hazi ngiyo harumwa sécurité. Ebe nge wakati, karina ukati, hata hale, au ritalaza hata hale, basi yandzo babu, na mwisha madjeli yaliyo. Ngaridjo mpara Docteur Masi, yadje yarinike kalimati shukra ya haya. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu, madhwamana, ngao mtukufu wahatru Monsieur le Maire, hawahantsi zidaraja zahawo ntsi pia. Sha ika wadjibu, eka ndo wadja pvahanu, walahikiwa. Afikiri ukaya, omdji wa Mroni, maudhui ya mhantseni pvanu bo wana, haina dhwamana, madhwamana mlo pvanu nyontsi pia, zi ndrongo zahanyu. Zinu ndrongo za mhusu. Kwezi watukufu. Haizo. Eza pvanu pia inde hifadhwi yahe edhwamana wahe komini ya Moroni. Ndimana nilo na furaha pvaka Monsieur le Maire, Utrendea ze ngayo za ze fikira inu. Hauka yo nde rôle ya maire, ufikiria e maraya wala rumi commune ya. Wadjau, wananyasi, osikona masiwa. Afikiri ukaya, entsi yinu mirambu wandro, haukaya, eki syndicat, mwelewa, ukaya mdru baliya mafunvu kume, wenda rumwe mbana ya mwishiliano, haukaya dialogue social. Sheke tsomkiniha, mdru ahundre mafunvu yo kume. Mdru ahundra mayili. Ba esprit yo, amumfereshe yo, nikamuhaniyo, nikamzingaragiri, ki syndicat, uka ezo ritsaha, ngarandzo risihundre. Yo mkinihe mbala kume, mundru mbili ahundra. Waka mumshukuru yo. Ima kwezi watukufu, monsieur le maire, ni madhwamana wa hifadhi mlo pvanu. Ngapvo le funvu tandwa mwana. Kawa haina mkazi Moroni, ngeni lole djudi ilo. Wo ufahari wadjibu katsi mi pvanu lelo tsi zamba hema dja ufa moya hawo. Inde maire kwezi, inde commune, itsona mishuru, itsona mdru adjuwa bale shindru sha yadja uze heli yandzao. Kwezi monsieur le maire, ketsi wafaka, uko mdji wa ezi unu, mrende adali emfi, yadja harumwa mdji wa ezi unu, yahuze hebe ya hutadjiyao. Monsieur le maire kwezi, idjo wakati wa upara, wa wachuzi, djeheli wafanya efikira yinu lelo, Mwenyezi Mungu adjo ita baraka kamwe apvendze, umdjerike entsi, rifikiri eraya wa ekomini ya Moroni, la uhula kilwa mfara lishiwiti haki kwezi utukufu. Omdji wa ezi kotsi na wizani. Nendo shindo na mtawakilwa ntsuzi. Amro kwa kupola sasani watitiniwa. Amandzo kilo ya unga ya ntsambu. Amro kwa kupola sasani watitiniwa. Sababu mzarango wizani, ama arenge kakutsuhandza. Wadjibu amani izo monsieur le maire kwezi mtukufu. Accompagne na fikira ndjema mada zinu riwapare, wadje wakentsi, ritowe ze prix za ekomini ya Moroni, rona maswala rasirao, ili zisinyewa, ehifadhi mza accompagne, zindje ndziani, iyo ndo wakati ridjo uona uhakika, uka eraya wa ekomini ya Moroni, wishiliwa. Eke mdru zingara le giri, monsieur le maire, kapvatsi hule, kapvatsi tafauti. Ekomini yahe, nende huzise iho. Eka ngwandzo uze kilo amfyara lizizili, nende harumwa ekomini yahe. She komini ya Moroni, monsieur le maire, utsia kirari, rawe rawa ukaya, eprix nge kwe mdru fulani. Iyo, ile sha ufamu wana kaunikiwa no wazee wa Moroni, wazee wa Moroni, ridje liliambe pvanu. Nyi wana hatru kao mhantsi wa pvanu. Wahe cellule ya Moroni. Wasioni mnikauni mdzima. Mungu ngudjo mhifadhwini, insha Allah. Sha namdjuwe wadjau waka wakati uwo, ngamba izao mdru mdzadze, ngamba izao mdru koko, ngamba izao mdru mdaye. Emastehi, ngandzo yakaye, harumwa wandru ikao ngamwapvahisao, omagarini hanyu kwezi watukufu. Epvendze ntsina zindji za wamba, mumishoni marahaba. Yo baraka na rehema, na unono mwindji na mahaba, ya hanyu ntsi piya, insha Allahu Taala. Mdjandro, harumwa mdji wa ezi unu, mrengo harumwa le daraja linu, ha furaha na raha, ngamdo uredjeyo makazini hanyu, mwende mwambe izo mwaenshi, mwonese izo mwaona. Ha amani na salama kwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.